Et ass Mëttwoch 9 Auer. An enger Hal zu Colmer-Bierg, wou soss Busse stinn, gëtt gehummert a gebuert. 11 sougenannt Apprenanten an hir Formateure sinn um Rendez-vous. Zanter dem éischten Oktober, 4 Deeg an der Woch. Et handelt sech ëm Leit mat de verschiddenste Beruffsprofiller, vum Handwierker bis bei d'Architektin, Een Deel vun hinne sicht eng Aarbecht, anerer bilden sech weider, an zwar am Kader vun enger vun den alleréischte SkillsBridge-Formatiounen. Méi oder manner laang Formatiounen, déi Brécken an een aneren Job oder Secteur solle bauen. Dës SkillsBridge gëtt vum CNFPC Ettelbréck organiséiert an dréit ronderëm d'Thema nohaltegt Bauen, also d'Baue mat natierleche Materialien, déi en niddregen CO2-Foussofdrock hunn an och nowuessen. Ech denken, dass et eis awer gelong ass, fir, jo, fir awer eng Kéier en Abléck ze kréien, dee ganz villes ofdeckt. Also mir hu lo hei zum Beispill, mir hunn zwou Baussewänn gebaut, mir hunn zwou Bannewänn gebaut, mir wäerte lo nach e Plafong anzéien, den éischte Stack uewendrop, den Uschloss zum Daach maachen. Mir maachen zwee verschidde Foussbuedemopbauten a mir kréien awer iwwert all déi verschidde Bauelementer, soen ech mol, scho relativ villes ofgedeckt. Eng Wand, eng Baussewand, wou mer en klasseschen Holzstännerbau gemeet, deen hu mer elo an eisem Fall mat enger Grasfaserdämmung gedämmt. Mee dat, wat mer mat der Grasfaser ausgedämmt hunn, hätt elo genau esou gutt kënne recycléierte Papeier sinn, Schofswoll, Hanf, Holzfaser, wat och ëmmer. Holz, Stréi, Kallek a Leem kommen also haaptsächlech an den Asaz a sollen esou fir een nohaltege Bau, eng uerdentlech Isolatioun an ee gesonde Raumklima suergen. Domat entsteet een Haus zum Beispill, dat de Krittäre vum Passivbau zu Lëtzebuerg entsprécht. D'Begeeschterung fir des Aart a Weis ass bei de Leit ze spieren. C'est les anciennes méthodes d'isolation et de travailler l'argile, la paille et tous ces nouvelles isolations avec de l'herbe sèche et tout ça, et je ne connaissais pas. Ce sont pourtant des méthodes ancestrales et euh, je les connaissais pas. Donc pour apprendre, c'est, ça m'a intéressé puisque euh, pour euh, mener des nouveaux chantiers ou proposer d'autres choses à des personnes qui sont euh, dans euh, l'écologie et tout ça, ce serait intéressant. Euh, moi, je suis dans le monde de la construction en tant que gestionnaire de chantier depuis à peu près six années. Euh, j'ai été licenciée économique suite à la crise et donc je voulais euh, profiter euh, de ce temps pour suivre une formation qui me permet de connaître des matériaux, non seulement et aussi leur mise en œuvre, parce qu'on connaît parfois des matériaux euh, comme la paille, la chanvre, etc. Mais la mise en œuvre, c'est quand même une chose importante aussi. Et donc ça nous permet aussi de savoir que les matériaux bas carbone euh, ont un coût peut-être un peu plus. Durant notre formation, on a beaucoup étudié sur le béton. Et lorsque j'ai vu qu'il y a une formation qui est beaucoup plus centrée sur les matériaux biosourcés à bas carbone, ça m'a vraiment intéressé. Vu que nous voulons léguer un héritage un, euh, un peu sain à nos enfants et euh, par rapport aux enjeux climatiques, ça m'a boosté pour euh, vraiment euh, mettre, non seulement concevoir par la théorie, mais aussi mettre en œuvre tout ce qu'on qu a conçu et toucher du doigt. C'est aussi euh, le, cet aspect pratique de toucher du doigt ce que euh, ce, ce qu'on voit en théorie qui m'a qui m'a attiré. D'Profiller vun de Leit si wéi gesot ganz ënnerschiddlech. Grad dat mécht et fir d'Formateuren spannend. An den Austausch ass och op deem Niveau. Dat heescht, et ass wierklech jiddweree léiert vu jiddwerengem. Den, den Techniker, deen a vill am Büro sëtzt, wou s de hei mierks, dass e schwéier, dass en sech schwéier dermat deet, en Handwierksgeschir an de Grapp ze huelen an ze wëssen, wéi e lo domat ëmgeet. Domadder huet den Aarbechter natierlech iwwerhaapt keng, keng Schwieregkeeten. An dann dee vläicht méi bauphysikaleschen Deel, wou den Aarbechter seet, Ah esou, duerfir maache mer dat esou, ne? Wou dann den, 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 de Bauingenieur ka soen, Majo lauschter, genau do an dowéinst. An dee Mélange ass immens, ass immens flott. Ech menge fir si ënnerteneen, awer och fir mech. Ech muss wierklech soen, dass et, dass et immens vill Spaass mécht an dass och ech permanent Saache bäiléieren, déi ech vläicht net esou um Schierm hat oder se vläicht net esou interpretéiert hunn. Dass eng, dass, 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 dass immens flott, déi verschidde Profiller beieneen ze hunn. Um Contraire zu deem, wat ee vläicht gemengt hätt, datt ee vläicht éischter géing soen, ma komm mer setzen d'Aarbechter beieneen, komm mer setzen d'Bauingenieuren, komm mer setzen d'Architekte beieneen. Nee, ech mengen, et ass de Mélange, dee grad hei mécht, datt jiddwereen e gudde Krack virukënnt. Allgemeng ass den Aarbechtsmaart am Ëmbroch an et feelt ëmmer nees u spezialiséiertem Personal. Hei sollen d'Skillsbridge-Formatiounen hëllefen a Brécke bauen. Formatiounen, zemools an deem Beräich hei, musse permanent gemaach ginn, well et sinn ëmmer nei Produiten, déi elo sou lues op de Marché kommen. A fir se richteg unzewenden, denken ech elo mol, et ass awer, wéi gesot, flott, wann een dee Moment an esou enger Formatioun d'Detailer gesäit, wéi een d'Materialien dee Moment verschaffe kann. Wéi gi se wierklech dann zu honnertprozenteg dee Moment och genotzt? Wéi eng Fäegkeeten se hunn? An de Bienfait vun dat Ganz ass och deen ekonomeschen. Ça va faire 12 mois bientôt que je suis à la recherche d'un nouveau poste, donc en gestionnaire de chantier chargé clientèle. Et donc cette formation m'apportera un plus dans mon savoir et dans le savoir que je pourrais apporter à une société qui recherche également de plus en plus ce savoir-faire et ce savoir. What I learn here, I never learn it anywhere. This is my first time, my first experience and I want to stack on it. I want to concentrate on. A wee weess, deen een oder anere riicht villäicht geschwënn richteg Haiser mat natierleche Materialien op.